Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Wah, PPKM sekarang diwajibkan disuruh pakai masker ini. Untung gue udah pakai masker. Kagak ada yang razia gue ini si satu PP. Wah, ono ki aki kagak pakai masker. Gue paranin ah. Ki, lu ngapa kagak pakai masker? Kenapa sih ya? Lah, pakai masker corona. Mana maskernya? Kagak ada kon. Wah, lu mah ngasih tahu doang. Ya orang-orang. Wah. Ki, gue bilangin Ki nih, corona bahaya banget Ki, bisa bikin lo mati Ki. Lah, gini alhamdulillah gue masih hidup aja kok sampai kayak gini gue. Iya emang ge, kemarin gue nggak nyium bau, makan gue ora enak. Tapi alhamdulillah masih hidup gua. Lah corona itu Ki, lu Ki, soalnya Ki, swab. Lah emang obat corona apaan sih? Obat corona mah belum ada, ilmuwan WHO belum nemuin namanya obat corona. Yang ada baru vaksin, sama lu suruh berjemur Ki. Nah, gue lari gue berjemur di sini, makan dari sini. Iya ya Ki ya. Tapi emang diwajibkan untuk pakai masker Ki, wajib sekarang. Nah iya, lu juga kudu tahu mana yang sering berjemur, mana yang sering di rumah aja. Iya. Udah Ki, ah. Nih, pakai masker gua Ki nih. Udah buat ah, songong buat tuh pakai kaki. Udah kayak pacul. Stop. Stop. Dulu. Mana Pak? Sono, Mana? sono. Ini jalan baru, nggak boleh lewat. Lah saya anak RT. Lewat Pak, lewat. Lewat. Iya. Ya, iya tuh, makasih. Op. Ada apa ini? Mau kemana? Mau kemana Pak? Sono Pak, mau lewat. Masker pakai. Masker, kalau punya. Masker pakai. Kagak ada. Turun. Tunjang. Push up. Saya turun aja. Push up. Masker kagak pakai, corona. Ya, lanjut dulu, tenang aja gua. Dah. Hah. Dah, nih kunci lu nih. Balik lagi. Terbalik, muter balik. Emang apa? Ini jalanan baru dicor. Lah kata gua PPKM Udah kali. pakai masker, udah muter balik. Ah. Gua anak RW nih. Udah muter balik. Anak RT boleh. Lu nggak ngiat.